Үтеке Абулын эфирге Сақай Сирен информационный бери студияға Эдуард Рудых. Сақай Сирен үскіңгі солығар техника көңілленір ұйығын ұлатынанан беділер. Джекускайга корырыны тотуруғыттаны ұлы опсы 6-10 сәттеке үйтерді ол егер 19 соғы МЧ-тер балығынены контролулыр. Бұл бірағанник дебекке барта поликлиникаға барта үйгер олыр. Кендер бригайлар, жөнеренлер, жөнерге перифика тұрарылар. Үйрағы сайынлар институтығар Англия тылын ұчуталларын білімдейлер. Қаз бітті зданиян бартын үйрдары дауды. Преподаватели кітті олақманны тұқтаны ұрымын үйренер әппет. Джекускайға сағаламыд әдінекеге қарды научная практическая конференцияға түгінші үстістен тақсы үйрен әтчі кітті. Жаннар лидерінің сертификаттар алмастыры. Анна жаннар кіргі үйлені ордынар гіна бігер некробат орды. Сағы сәрені өз күйінгі солығар техника көңілленір ұйығын ұлатындарын беделір. Ол күдік Арктика солылары тәрілтетінлерінен бүйінгеттен өймекен мумы онына жаңы ұсуяны ұйыннырғар. Үрақын ұйықтақ техника, хатчавыты, әтті ұнуметрі, арыттан сұджиға. Сүйірбет онына яғанна көлілер индигир күйінгі солынан ұсынара бөлігеттен мумы ұйынын сабалағыр, онына күлін өлбіт деребінетігер тие аянықтыра ұттан, жаңы солығар батығайтын ұс күйгаға тие сүріні көңілләтілер. Мұныға ұс күйгаттан қазачығы онына керес ұчастығар, отытты онынаға дер ұйықтақ техника аянықтыра көңілләнне. Джекускайга корунын ғалжевады кеяқсаны әтті оңға тейді ол, ол егер сүйірбі оға бұтуынан Роспотреб надзоры етінлері олды болар тұстақ үләттір ғырыны ұтарық су үләтін сетейлі ақтақ ұталлар, өскәет балығынаны контролға тұталлар. Ол күдік поликлиникалар өребіл күндерге күтті тоқтолы суық үләләтілер, маны тәңе бұғы тұрора бірігәділер тірілі біттірі. Уопсая саңа жыл бір аңнектарын кәмегер 300-төдден чеке еқа вакцина бербіттер, көр тұрғыттанылы уопсая 6-10 сәтті кей үтерді ол егер 19 оғы. Түйек аларының білген бұл контактақ жұнырғы бараларғар прививка тұрғырған жалар. Бұл бір аңник дебекке барта поликлиникаға барта үлігі ғыр Кендер бригайлар, жөнеренлер, жөнерге прививка тұрғыралар. Дененің жөнеренлер, прививкаламат күтін білбеп олақытына. Кәден прививкаланын әлі бәтер анализ бейлеқтін түсіп, ол анализ күтігер еге дебі күтту, прививкал бұл күтту барды көсті өддер, ұлбатақ болақытына әбізәтіне прививкалы қытынады. Бүгіндергі өкіліне сайынлары министерстветі үйімет сылға дойды сирінен отынан бір орды құлақан федеральный өкіругар туақ саңа сүрін олар иылар балыларын түмен таарды. Бұлар иылар олық қанны кәгетін тарияқтырыр. Бұтығынан Иван Яковлев сейлі кәпсәрі өз студияттан қол бонор. Иван Дорова. Эдуард Дорабо, саңа сылғы хукелін оқырук олығыр жағар жайар қазда саңа олар екейді. Бұ олар елар білден тұран оқырук сайдытын күтті бұғатшы сетімне ақтыр. Ол олар елардан сүрінлерін кәпсәтәққа маннық. Отын балысқан сайды сүрінден тұтуттан тұтылықтағы бұйыл дойды бір лоқан оқырғар Дорабе қарыстабылығыр үйрәққа культураға онына спортқан амыт сүйі сағыс объект тұтута сағаланы. Мансерге бұ сылттан өлуінені тұрыр мосты тұтутын бұланыр үлі күске ұтылы. Бұйылғыттан электронный виза өлелер қайс қата кәңен берега. Ол күрдік электронный визаны массына өріс кенеден арарбаққа опсай көрдірір болуқтырам. Бұд ұнан бұхарыны сударстывнай дума номно маңнагы ағыға ұлынан тұрар. Ұғы келінге бар алтта ұтыр пуынаны састан судырғы көріңінен үләлеғам. Электроэнергия отын ехін төлөбірі дойды орты тарғыбығар тәңнәхін оқырық 5 регионығар салғаныға. Ол күрдік Чукоткаға сәтті 10 саға сіргер түрден ағыз, Магаданға сахалинға 34 бірігінға тие түхеуға. Очытығар сүрбе сәтті миллиард керіңе үп барысқа тақсан регионар социальный сайдыларғар тұғыланықтақ. Мансерге Бурятияға саға сірігер Забайкальскай крайғына еврейскай автономнай оқырыққа нәхіліне түргеннік үлі бұларын қатшыр анал программа өлілән сағылыға. Оны тәңінен әрдел ұлыбыт ұғы келіңе ипотека оғылы оқылары өйір кәскілі проектар салғы тегін әтшілілі еқтірі. Эдуард? Иван Еднерин ең мақтанабын. Үйрағай сайынлар институтығар Ангелия тұнын ұчуталларын білімдейлер. Әйбі деға тақая курстарға республика арас ұлығыттан ұғантан тақса кейі үйрені сыджер. Кенелер ұтталларғар сақа тұлын, халын сүйек қылас ұчуталлар етеніне олы қатын әйге ғолы дирджон бар. Бүйінгеттен кенелерге курс 2 түйімеға сағыланды.
Бу хандыкта лексия көрсүү терең болбатах. Атын иделяк жану англиский тылын шталларгар ана менен уюу. Сардана Хаврова геология факультетин бүтерен кая инженера дипломнах. Итегинен баран үлекен костюмине идетин уларытарга санамбыт. Хата сөрү сөпкө таянбыт. Эбитин тылга жогордах болан чепчигити кылынан курскы верне сылжар. Биригин уу салданга окоёмовка осколатыгар үлелийдебит. Хамый бемтен багабын өрде марарым. Ого не то, что тугнарын. Кине саңарыгар хайюнатын. Үлеле хатыунатын билеген. Аңлылардым. Ого хатан амык тегер бирм просто беде нада вахкына. Бете туттар тугу кундукчу хай хатыунат. Английский тылын шталларын белемнир үерек үстүү мәктәх. Алтыннега бастыгы семестр билси, уапсы билийни иңери берәдегенден бар бұдан. Бүгін курс 2 сәппеттәх кәртшіге сағалынан үеректі саңнымаларын бағылықты ақтар. Омықтылығыр үйреті немата арас әбет. Уруакка электронный күйі кейінлік тұханықты ақтар, оғылыру кейс технологиянан тақай ақты ақтар, бірректір үлені сатыр болуқты ақтар. Жану курустан сейілі білелілер. Бары олоқманның түгіртші оларын әрімет. Қаз бірде зданияны бардың ұрытары тауыд. Преподаватель күтті олоқманның тұқтан ұрымыт үйрен әрімет. Үйіз сесе бұд, бәсі егер болуқтағынны дипломный көмізге өте. Онуға дейлі үшталылар қорат осқоларғар жарықтарға сылжақтырам, бәдірі ме ағас ұруғы ұйтан үйрехтірін көрдіріқтірам. Тұргуту итненірі бүппет. Қасесе айы экзамен тұттаралдар. Оны бұл ана күздарсын экзаменден нәқпетіме. Ну, экзамені шүйдік ағылдар, аға. Чемпик ахлар. Экзамен оны была она. Это выпускная квалификационная работа, ден дипломную Лени Сурьяллар. Уйрағы сайынлары институтығар, омық тылын үшіталығар, әбей білімнәйін, уанча сылтан бәттәк тегін біспақы ғытылар. Сыллата уантан тақса кейі ұғойылан осқолаға үлелі тейер. Ол дөрдінен жоғыз кығаларға педагог тейбет. Өсек кетігінші сүйбекі сылтан английскай тыл сүрін экзаменге кейрехтәк дейін болар. Итейін сылақсын сүйбе бесті кейіні үйеретерге тақайарға институтқа торымдулар. Екатерина Моссова, Григорий Николаев, Чукускай. Кин көрокенникиге карды осколу үрене ачылын ортолурга научный практическая конференция үлетен сагалаты. Республика отут төт улуттан тынчы үсүстан такса эдер чинчи ачыкыттыр. Үрене ачылы социальный гуманитарный кайскаттан геоинформатикага тие проекттерин көмүскүлдер. Кинилер үгүз бейлер толбут социальный кайскалах үлөлөрүн агылбыттар. Бу проекттери эксперти сыналыктыра, аны серге агас коластан эми ытылдыга. Маны теңе кандык багыра терилтебетин эгитиге чуга сүлөнүнө талыгы ондан нагарадынан белетиген. Конференция итинен идени табаталарга көмөлөр быстапка мастер-класстар ытылдыктыра. Прототип автоматизированного прибора для сортировки алмазов по цвету. Камера Pixi 2, программа Pixymon. Она программирует вот, она камера вот джуннерден распределяет. Книга джуннер лидерден сортирует удар алмастеры. Она джуннер Кыргызлардын ордунан гана бир негробот ордуу. Сүрбет төрдүс төгүлүн ытылдар быйылкы эннике харды научно практическая конференция уратытын туунан бүгүн биэхэ билиннере Максим Кирович Мосабадына Кутугулуу Лиңге Федеральный университет наукага оны инновацияга департаментинин директору филология билимин кандидаты эксперт Нинель Малышева келле. Итеке хенен Нинель Васильевна. Итеке хенен. Басытан туран бу Россия президенти Владимир Путин бу чинчи ачылган амыт гранын сүйбүккүнен Агаддаливин эге университеттен үсөдөр үчүнэй бу ситилене. Агаддага тегин мактал. Онтон бу граны математика кайыскатыгар Колесов Александр, медицина кайыскатыгар Тапахов Алексей Лылар. Бу граны беги кытыгынча сүйбө себе бир сылларга 1,2 млн сумалах граны бу чинчиге ыдыктак бут. Аны эникиге карды деген конференция кирекка Султан Сылаксын оголор үлөлөрө деринген чинчилере кеңен ихер. Быйыл күлөлөр кайдактары ди саныгын онна эби хандык секциялар бар болду. Тен бүгүн эникиге карды научная конференция бут бастыкы түмөгө аста.
Бу баста көтүмөккө эпике коддук 35 арас улустан 35 арас секциянан вебсайт гынчы сүччеке эдерчинчи айчекелен кытына. Оттан салахсын ого кытачак сана даганы үле тахма даганы үрдән иһерден билети касып ол курдук. Келин келинге биге олар бу ноукай кетигер үлели камны хыҗар учуна идары научный консультант быгытнан үлелерегер сыгырыннан билен туран научный аппарат научный методика сылы сорогу сөткө туру рахын өттө билет обуста унуттан талыллар темалар даганы билинге кемге тогастактар ден билети канада мен коллабор түзбем бу сака филологиядан секциятар эксперта бутым биге секция бутыгар бу бүгүн колобор WhatsApp ситимигер бу сахатылын сыга тутту проблематын көрбүтүлөлөр баалар эте булелери оголордун бээлери бага түнөн таланнар колобор төрөбүт тыл иннеки кескелин сөпкө туганы туунан чинчи биттере олусту гасты атын бу түлгө баставыт оголор россиянын нуруттар кадрларынагы түлгөлөргө таксалар тух ситиле келелди ото бу неке кардын научный конференция төмөгүнөн биге оголор бу целы наксын москва новосибирск ярославль курдук ораттарга ону таханан америка румыния абхазия дойдуларгар научный конференцияларга кытталар отон былырыңы түмөгөтер боллака вебсайт сүйсеттун хеттого кытты бута олонтон тогуган бырыгын кытты бутого лауреат үрдүк атынланнар бастакы икисүнүс местелери ситиген келбиттери онда канны көсө бу научный чери үйлөгө канны кайыскан эсе килдирек кайбы кылгастык отот кайысканы диен опсанан бу келиңин кемге оскола оголоро наукага хүддах бээлере бага түнен кытты кытталара көстөр бу үлөнү сайындарар сыылаак сурокта карастамнак тирехенер ытылык тактар конференцияры таханан колобор хайыңы лагаддар научный семинар нилер васильевна бияка келени жиктакар мактанабын билиген реклама кылгастоктуул ол кандиттен манны кепсиякбит дойдуй дүнөн тулайга олор квартиранан ка чигибескебит эки үй сабарга жиот анал фондотун териектерим токсонжу манны күнүтүн үлелебет пенсиялаактар төлөбүттер алты кылы алты дээти бырыгын үрдүр индексация кемее алты кылы алты бырыгын теңнер олата колобура бу бияка республика түрүнөн алдакана орто үрдээн тыгынчы түтмөөктүк болот горно улугуттан бир эле актабет аспысыл түмүктерин таарылдыр горно улугугар аспыт 19 жыл ого кылынан билдерилен түмүктенне маннанан үгүс өрүттөх үлө ыытылынна кинотеатрдыгар тетебиген уусуран кинотаксыйга эги сонону көрөгөдө дойду премьер министр Дмитрий Медведев Тулайок оголор квартиранан каач чиги үескебит эки күйү сабарга жиот анал пондотун терерге сурудактаты жер сертификатын берилдергер ухарчы ийлиге туттарылыбакка жени атыылаачы счетугер киректе кочутугер жени каачы ылаачы ки квартиратын канына багарбытынан улар кыяктаныга россия өр кылыты министерстведе бул сыл окулун тутар отутуз күнүгер диэри маны сокуунунан бигерге тиектак ону теңе министерство Тулайок оголор ылбыт квартиралары кинилерге каалырын каачыр сокууну тобулукта сака сериал 11 тынчы кии карба эрге жеттен күйүүгө билген республикага 2 тынчы 17 сылга дири испиекке кийбит эрге карбак тутууларынан программа түмүктенне оттон олоро жеонно куура тейгете ден национальный бурек 2 тынчы сүйбөт өт сылга дири керчик кеми кабар онно бир бастакынан саңа жени сетерен которон үлөга килдири болгомтого ылыллар итикенне карбак тутууларттан олоктоктуру көрүктектер үмүт саңа сылга 1 000 000 квадратный метр еннак эрге желертен 61 тынчы кии көөн олору слубета тупсукта токсонжу маанай күнүтүн үлөлөбөт пенсиялаактар төлөбүттер алты алты дээти бырыгын үрдөтү ол куддук ыйдагы пенсия ортотунан бир тыынча түөтмөө төрдөн төрт олко үрдүүгө онун үмүт сылтан пенсия орто кеме сүрбө бир тыынча 500 сүрбө 2 солко биэн төө карчыга теңнехиге санатар буллакка билигин сака сирин үрдүнөн 270 тыынча кереңе пенсиялаак бар буллагына токсонжуттан үрдөтүлөбүт пенсияны 139 тыынчаттан такса үлөлөбөт пенсионер ылыгы мына серге олунжутан ыйдагы карчынын төлөбүр кеме үрдүүгө ден пенсионный фондо эетиндерер бу токсонжу бастыгы күнүтөн пенсия үрдээхине болла үлөлөбөт пенсионердерге бу үрдээхин индексация кемее алты кылы алты бырыгын теңнер
Олата холобура бу биеха республика түрүнөн аллахана орто үрдөгөн тыгынчы төтмөгө курдук болот. Бу пенсия түмөтэгине график бүтүнөн бу 90 5 жылдан болла. Жокурска коракка онтон республика бут атан коратта электригер 60 жылдан график бүтүнөн түмөтүлө турар. Республика аспысылғы демография националіні бірі кейтінен жекергенге оғы төреті оны көрілілер материалына өйбілі 9 тұғыншаттан тақсы ғылыл бұд. Сыл түмігінен ғылға бастық оғы төрі әнебетер ете ұланы бір кемне 33 тұғынша сол көбайы республика үрдінен 3 тұғынша 305 жекерген туанны. 2 соғы иін 336 тұғынша керінгі сол көбай өңілі регионалыны ие қапыталы 2-ар тұғынша жекергенге төлінді отын. Үз ол әбеттер кәннеке төрәбет оларғы үз састарын тулықтырға дере қасы яйыз көрілілер 16 тұғынша 9 мәу сол көбайы 3-ар тұғынша жекерген туанны. Екатеринча он агасылтан бу федеральный бюджеттин билендер ойдагы пособиеде үлелер ал курду колабора бастыгы жекерген бастыгы 2 сого төрөт огуна ден бу төлөбүттөр баалар ийнаи көрүлдөрдө бу пособие ого 100 сахан доллар жерухан берди. Итенде маннатон бу жекерген биле доходун бүгерге тектер бу биле адреста көмө болдурам билетнен. Онна манна доход агылары эми улар иде ол курду тийинен ол кемей кетигүл кемей кирдил ден болукта ол бетер суматы тарда 36 тыгынчаттан хор бу бир кие хада 36 тыгынчаттан кара хамнастак болгана доход так болгана бу пособие анан рано мен билен турат бу бу пособиени ылачы жон эми ахсанан тенби албихтер. Бүгүн Элдархан Айсен Николаев Сахан Рудны Сурьячыты Республика Духовнаска Академиятын вице-президенти Россия Сурьячыларын союгун бырыбылыынетин кос береседетиле Николай Лугиновтун көрүстү. Көрсүйүгө сахабыт сирин культурнай духовнай ологун ие тылы литератураны сайыннары бопростырын улуу кыйысеттун 5 жылга анаммыт бырыектери олокко келдерини кеңни жүйлестилер. Николай Лугинов быйыл дойдуга үйдөбүл онна албана атуунна саха сиргер ие дойдуга беринийлак буулуу сылыгар кыйысеттун 5 жылынан ага дойдуулуу серийтигер олоктурун толу курбутуанна суурага суок сөппүт саха сирин боюттарын ааттарын үйэттетер кинигени тахарар туунан этикилледи. Элдархан бу этини өйөтү. Укелени сайындары министерствата Арктиканы сайынлары сүрүн документүнүн ылыныга бу дойду Арктикага национальный интерестерин чопчулур итенине коту эргемте 15 жылдык сайда стратегиятын турумнур тоскол. Манна өсөби сударствоны программа кирсиге. Онно макрорегион сайдытын анал механизмдары онно ону үбүлэн чулкайдыныга. Андай дутағы бан сабалгырынан үймет сылға Россия и соңыран тағырыты бір ғылай алты дәәті бұрғаны. Ңатәңні еға салғы сүйлбе бір, сүйлбе кесылларға бір сылай ағыз бұрған үрдіға. Бүйіндіні отыйынағы барылан көрінің тұста құлеттер ізбі алабай оңыру тағыма нұл ғылай екі дәәті бұрған ұлатыға ден соттабыттыры. Ол кәнні атчатан баран келер екі сылға ұлықанлық қалбаң нысуға ден бұғар бұттыры. Онын сыл бүтіта Россия ізбалығы продуктата бір ғылай екі дәәті бұрған үрдәті ден анды дұтағы бан сыналаты. Опсайынан қас сылақсын оңығылар барылағын ұрытарынан андойду экономиката екетінші сүйірбе сылға екі ғылай без дәәті бұрған үрдіға. Етегі ғынан баран экономикалара балатша сайдығы дойдыларға көддірі бір ғылай төт дәәті бұрған намтын сөп. Россияға чепчегі промышленіні ставарыға ретеніне техника көлі әтін әрігінеттігер қартысқа табарығыр оны тәңе дұхуға, туалетіні ұға, анал бәлені тұруру бұравлаты онына бәрәдігі бігергенді. Сыпыра маркировкатын тұруру тегер 136 тұғынша кампания кейді. Онтон табардырға 2 кодтақ дата матриксден бұғылақ анал белені таз суытығыр екілдер ектірі бейтер сығыр ектірі. Онны оңғық аты суыла кем қаған қанына тағар бұты сұрылуға. Офсайынан Россия 2-ші сүйбет өт сылға табарға бір келім национальны белені сығыры тегеген олық тұқтыру оңғық продукция қайдық кең атыға тақсырын кетен көріктірі. Горны Улумбердиге стеган олохтого сылгытын сүтер битин туунан полиция үңсүү келер бит уруяктар каллан турбут биени өлөрөн баран кахайынын жетиттен чугас астабыт сууларын булбуттар. Түйлө хулуңактар астамбыт биелерин соркотун илже барбыттар онун полиция үлээттери уору болбут сирер кетирге быхармыттар онуха агаяк конон баран уруяктар каалбыт эттерин ыла келери
келәре сағаларыттан қарбаттылар. Урбанал атчылар юэхэ білу лақты ақтыр болыларын туынан езделі министерстве тәч ол кайды ата. Тақсыуыт хоронио бен тыңча сол кубайга тэнгнесті. Кетан көрүтүмгөр урбанын ачылар түн калырбыт эттерин алары сорунан келбеттерин полиция сотрудниктары туппуттара. Хүрбүт оосу астаах үйхэ бүлүтүн төрүттөх эржүн бололар. Бири-бирки быхар бытынан бийдестере сотурдаагата кайыттан таксыбыт. Бу быхынан Российская Федерация Холобной кодексин сүз бейнаксыз статьядын 2 чагыр алгорон жылы терилине. Бирбитигер улустан колбанонлор ол кодук бүгүн горуну улугуттан бири деле актербет аспысыл түмүктерин онна саңа сылы соруктурун билендер яктар билетир булакка бу сылы горунага манчары сылынан билдедилер. Дорогуларын эхиги горуну улугун сонунларын көрөгөт. Горуну улугугар аспыт 19 сыл ого кылынан билдерилен түмүктенне. Маннанан үгүсүрүттөх үлө ыытылынна. Бир бели түгүнден сыл түмүгер улус кийнигер бержигестеакка тогуу нагыс местелек саңа кенчери охуянын жете үрүлөк быхыга арылынна. Охуян сүрүн уратыттан 2 дертен 3 састыргер дери оголор кылжыктыра. Кырычаанлары көрөргө барус лобия оронноруттан сагалан аныгы техникага малга халга тийе үйүнөр хайдар эгелери толору олоктонно. Onun bu inyelerge, eder inyelerge, eder ığıllarga sürdüğü üçügey kömü, doğada daha kiner oğulların manlık yaşlı saatke veren baranlar belire, jarıktan yahtarın söp, jarıktan oğulukların söp, ölel yahtarın söp. Olu rukkocu saatke kurduk bu bakka, manna barıta bulu kustruyennay, onna kırıqo hepte bu oranlar, yin barıta bağınlar. Hangi bir demografiya nasyonalne bireyek çerçitinin tutulunna. Tıhınca 300 kvadratlı metre yenneğ 1 min demenneğ tutunu Vostok Kapital Tırilte bu saskıttan bedirayetten ılsan 9 ihigar doları ülağa killerdi. Sana kençeri uhuyan 4 bölüğünün ambastıgı kırıçanların yürü körsüye. Ümit sıl Gorne Uluğugar Mançara hılınan bildirilinne. Sılıstuta ehil ıtıllar Mançara onyolurgar öyü hananı uğran duran belimlenin çerçitinin ügüs kürekter terillektere. Дубат оньютун сүгүрэтчилер саңа жылы көрсө үгөскө кубул буттымны огоньор бириге жекерген командалар иккер долларга күрөктөстөлөр. Манна бир жигестектен орто хурттан Ахматтан опсая 10 жекерген келен кыдынна. Дубат устук оньютур ким жогурдагын 10 на бүгүн кыйыга ордук багалагын быхарыстылар. Бул сенен бу күрөктөйлөр битигер үгүс албакы келен кытты бута эгни бердер. Докто хурда акынай бат келен кытынлар. Күрөктөй аы хүббеттен такалы кеге келен оньята. Астынан дуахиян баддылар. Кыйылақ 9 түхімақ түймігер білінне. Аля Руслан Каладезниковтар бастық месті ағатағыстылар. Кристина Егор Захаровтар 2-кіз. Вика Михайлова әхетіне Николайдың үхіск болан кыйы үйрүтін білілер. Горнылы ұттан хонунары көрдігіт үмит сыл үті хонуна үгіс болуын көрсек қадері. Бойыр тото саха сирин кинотеатрдыргар тетейбит ден усураны кине кенкө дүргө тассыга. Саңа кине суриячы Николай Денисович Неустроев комедиятыгар улугуран уулунна. Сейли Павел Никифоров кепсин. Эңкергенин ойогун өлбүт. Омон нагуйбан ойогол бүтүн туһунан сымыя сурагы истен үөрүтүттен иккистен керген уларга тиетейер. Сүйүрбөһү сүйө сагалыныта Николай Денисович Неустроев суруйбут диетей бит комедиете билиген да уостан түспет. Улукка баары көрдүрөр болан киз алгыбат. Уусуран кинени устарын этен тетем аяр холбогок ааспыт сылгы сүрүнүнөн тааттуу уугар чөркөөкү уну ытык көлгө кадайым музейге көрүлүлөбүтө. Продюсер Илья Портнягын этеринен классика айымнены билиген киһи ылла да хаят албут устубат. Бул былыргыны уруккуну устар улусыра хан ле бюджет төтүнөн буганнык таңган сабын реквизитин буманнык фондору бийдиңер эми эдөл бүтүнүн эки балаганы булан барамыт ол жер ари уулуу тачап чыгытылган болу жана аптыктан эмир олус ирахан өйт Кийнега сүрүн оролу омунна куйбаны Сахар Республикатынын түөлөк артыгы иннекенти Луковсов толурор. Кине театр сыгынытыгар бирди минута кийрин оюн отогуна көрөн арал бегинен жээбети кообуто баппатынын кихе үйгер катынан каалар образтаах. Онун омунна куролга оруобуну болбут. Бир карты хытта тарттан бир мехак кериңин сүйөн алым. Тото бу кийнега бастыгы сүрүн оролун болор. Үксін эпизодис королдарга аны таң атан тарасипен дарларга олар деп. Диетей битке медиага аныгы музыканы тахана саха музыкалны инструментын тыга уха мек ирбит. Олонко театрын аярулыхэта Иванида Бугулова артист да быгытнан оньото музыканы тугуллан диетей бит сүрдэк байыс кохоннонно.
Әмәхінім әлбүтін істен барамын. Сүреғам қайды қара тәбәргі дұлығым мұта? Мен үксін ол қамысқа, тоққа көп сүрге, онына ойдуға. Оңнатым ойдуға дейін біле мұндық үрер. Сақалы ұсыран кейінеға сүйірбеттен тақсы артыс оңняты. Ұхылу аспыт сыл атыржағайын 12 күн өттен сағалаған баран бір үйінен бір тетемін әқтік бөппіте. Монтаж, оролыры саңады түміктенен көстерге білім. Саға классик сүриячыды кемеде жанрын түріттәчі Николай Денисович Неустроев айыметінен тетей біт кейіне бұ 90-не ұй 15 күн өттен сағалаған кинотеатрдарға бар болуға. Оны бұ сүрде Олухан Баныр синема кинотеатрын нер тұрар, бар жан ол чығылаға кәлін жәбетін тұстақ сыныбылын берін сүрдәқ кеңіп жүлден анарын көріуға. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Саға телевизиясы, Жок Кускай. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болуң, кірсеуқа дерем.